Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miqluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar Noeqshaq noeqzanq dzaeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za. Nawq-euq baqdanae nuisar za. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv deuq-aq, mqtav ghaqkhaer deuq-euq gardeuq mae. Mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer-euq gar mr gar haw-awr laqkhaq caer-eu mae. Iqbaxzaq tiq ghaq iqbax noeqpov-eu gar Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-eu mae. Khoerngae nan uqbya byalar ngae, aqguir deuq tiqkawv lof-aer cardawq ca-awr, mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-awr gur-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq yawbo zaqdeuq jawrgar oe-awr, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ja gaq ler-awr, aqyawfmaf Miqyaer-anr heulof-aer jaceuq-eu mae. Mq khoertav jawr-eu Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq khawf, aqyawf nuima tsaqni daef-eu mr-eu tsawrhaq deuq-aq, nuisar of luf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer-euq gar mr-eu mae. Miqyaer nuima tsaqni mr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer maqgui jircoer ni arsaer arlam ghaq-anr nae jawr khawf, yawqha-euq nuinoeq maqmr-a. Miqyaer-euq nuinoeq mr-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 24, yawhuiq 3 yawnyir 24-anr hawsher. Mqtav ghaqkhaer deuq Eqdeq yarkmr-anr lofpir-eu mae. Aqdaq Erbav iqbax mr-euq mirnae, Eqdeq yarkmr lafkhoer maqpar bi ghof ur khof larni lof-eu mae. Aqjeq mirnae maqpar bi ur khof lar ta laer aernar, daef-eu saflar bif-eu bawr-euq arsiq parpyav jaq nar, tiqjawr-iq maqshir ni yadaef-eu mae. Teumirnae, teu bawr-euq dawqpae tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi larni bi lof coeq-eu mae. Heugar hawngae, mqtav ghaqkhaer deuq aqdui tsawrhaqzaq navmaqtser Miqyaer-euq gar mr nga laer yasiq-eu ma. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 19-anr hawsher. Yanrdawq khofdawq heu Miqyaer mqtav ghaqkhaer-anr ghoe-awr nae, mqtav ghaqkhaer nae khaerka lef-awr tsawrkaq geufluf-eu ghaq-anr bif le-euq mae. Yanrdawq khofdawq teu-aq, kakhof-eu ghaq Yeqsur maqoe keuv-euq nmrkaq keuvni mrlaeq-eu jeq-anr bisiq nya-eu gharduq taefmae. Bi hawpir tawq-eu ghaq lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq nae aqdui-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr bif-eu dawqdeuq-aq, tsaq-eu dawr-eu dawqdeuq pyeuf-awr, maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha-anr geur-eu lof-aer khaeqnaeq khavnaeq gar yadaq-eu mae. Kakhof ghaq Yeqsur maqdaef le minav-aer nae, Miqyaer nae mqtav ghaqkhaer-anr ghoe-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqpoeq aqpiq aqpoeq aqbawr deuq-anr bibif le-euq yanrdawq khofdawq-aq, iqbax pyaeqnya-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq iqbax yaq mae, iqbax anr mae, iqbax maqya mrni yanryanr-aer dawqtawq, iqbax pyaeqnaeq nya-eu ghaq oe mae laer kakhof ghaq-anr toeqmaeq-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Yeqsur kakhof-eu ghaq, iqbax pyaeqnaeq nya-eu ghaq yadaef le-euq mae. Teumirnae kakhof-eu ghaq daefle-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof ghaq daefle mae laer mqtav ghaqkhaer tsawrhaqzaq deuq-anr cafgaq jawrgaq le-euq mae. Yorsaev nuima maqsar-aer, Maqli-anr byaer ma laer noeqnoeq-aer luf gar khawf, mqtav ghaqkhaer oe-awr aer shaw le-euq mae. Yeqsur daefle-euq Heqlor yasiq ngae, yaqnanq deuq-anr saef-eu laer Baeqlaeqhaeq meuq-anr oeluf mae. Yorsaev-or, yawkawr-aer tur-awr, aqnyaf maqyaq sheu-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr caev-ir-awq. Ngar nawq-anr maqaer naeq le-euq khoerkeuvni, nawq-euq mirkhanq-anr taqghof lar siq. Khoergar jawr tawq laer mqtav ghaqkhaer paraer naeq le-euq mae. Aqyawf paeqyaq khoergar jawr ngae, mqtav ghaqkhaer paroe-awr, Yorsaev-or, nymq-mr-aq, nawq-euq mirkhanq-anr ghofjawr lar nya mae. Aqli-anr saef-eu laer povluf-eu deuq shirjir mae laer paraer naeq le-awr, khoersawr mirtsa hawr-eu yawqha-euq mirkhanq-anr ghofjawr lar-euq mae. Yeqsur yawqha-euq mirkhanq-anr ghofjawr lar-awr jawrhuiq laf ngae, Aqda Miqyaer-euq gar mr-eu aryamq keuvlar ngae, naef Saqdaq nae murjur jur gar yadaq-eu mae. Teungae khawf, mqtav ghaqkhaer cawba-euq mae. Aqyawf kamq shir-eu aryamq keuvlar-awr, Geqseqmaqnir yarkmr lafkhoer jawr ngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq-anr nae dovle-awr, Yeqsur noeqshaq luf ngae ghaq bif le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf khar loq ngae bi cawba le nya-eu mae. Armyav ghaq loq nar-aq, khoermyavni Aqda Miqyaer Yeqsur jawrgar khaerlef nya mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar ngae, mirluv luv duidui-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq-anr nae yaqkale-awr, lmqbymr-euq ghaqkhaeq-anr laeqcoeq taq-euq khaqlo loma khoershiq-anr ngawqdzae-awr nae, khoergar nuirluf mae. Aqyawf-euq ghawrmawr mqmyawf myawf-eu lof-aer yawshaef bya-awr, aqyawf-euq maeqtsoeq-aq, ngaer lof-aer pyurdeuqni ghae-eu mae. Yeqsur-euq lmqbymr-anr lofluf-eu yaer khoerdeuq, yawshaef khoer-anr yamawr ngae, ardzaeq-aer guv-ir jir-awr shirtaq-euq tsawrhaq lof-aer pyeuf-ir-awr, mirtsaq-anr galuf mae. Lmqbymr-anr lof-eu yaer khoerdeuq-aq, Yeqsur-anr lofpir-eu laer lof-eu maqngeur-a. Yeqsur ghofdaef lar-euq gar parnyaef-awr saef-eu laer lofluf-eu mae. Aerkhawf, yaer deuq tiqjeq-iq maqjanr nya-aer myafler jir taq-awr, yawshir lof-aer mirtsaq-anr ga-euq mae. Teungae, Yeqsur ghofdaef lar dzeur shaw-euq mae. Yaer deuq yawshir lof-aer ga-eu noeqganr lar ngae, Yeqsur-anr maqya mawr-aq, yaer deuq irkanr ghofler-awr, aqyuif aqtsu deuq-anr aqyawfmaf nae yamawr-euq janaeq ler-euq mae. Aqyuif aqtsu deuq yagaq ngae, yaer deuq-anr nawmaf nae yamawr-eu lof-aer aqcawq-anr taq janaeq. Zaqlanr deuq nae ngamaf yufkhav luf ngae, Yeqsur-euq ghawrmawr bafdov ler-a laer aer de laer yawkhav-aer aernaeq-awr nae, aqyuif aqtsu deuq yaer khoerdeuq-anr pyur ghawqmyani bif-awr bidov ir-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur ghofdaef lar gar mawrle laer maqbi aer-eu laer, yaer-euq khaqmae-anr pyur nae paf coeq coeqnaeq-euq mae. Teungae shawq, yaqmiqzaq tiqdeuq khawf, Yeqsur-euq lmqbymr-anr oe-euq gar, mqtav ghaqkhaer khoerghaq mawr-awr aernaeq-eu, Taqguv. Lafyaq khoertav tafsaef-eu Yeqsur-anr povle-euq ngar laer ngar siqnya ma. Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Aqyawf ghofdaef lar nar, nawmaf naeq-aer heugar joer ma laer paftaq-euq jawrduq-anr irluf mae. Yawkawr-aer ghofler-awr, zaqlanr deuq-anr aernaeq ler-awr, khoergar ir-awq. Nawmaf aqyawf-anr khoergar yamawr mae laer aernaeq-eu mae. Heugar hawngae, mqtav ghaqkhaer yawsanr pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq lof-aer dur-awr, aqdui-anr dawq ngaeqcawq nya mae. Yeqsur ghofdaef lar ghaq-awr, mirtsaq khoertav zaqlanr deuq naeq-aer 40 nan jawr-awr, mq khoertav-anr ghofdav ler gar, zaqlanr deuq Yeqsur-anr hawkhaw-aer jawr ngae, mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq maeqtsoeq pyurdeuqni dm-awr, aqyawfmaf-euq gardzer yawfle-awr aer-eu, Nawmaf mq-anr bafleur taq-awr, aqjeq-anr hawluf te. Nymq-mr nawmaf naeq-aer ghawq-ir-awr mq-anr ciqdav lef-eu Yeqsur-aq, aqkar aryamq tsaqlar ngae, tiqpov par yaf kale mae laer aernaeq le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur heupov parya kale ngae-aq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-awr nae, yawshaef tiqkhav-aer yaf kale mae. Teungae-aq, aqyawf, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer jav-eu dzoeqdzaq nuirmanq manq ma-anr nuir-eu mae. Teungae, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq nae mr-euq jeq-anr haw-awr geur-eu lof-aer coeqkhof naeq-eu mae. Jan-eu lafkhoer yawmuiq jeq mrtaq-euq tsawrhaq, mqmaq maqbyav zarzir saflar yadaef-eu ya-awr, lafsawq khawf ya mae. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq saflar daef-eu jeq maqya nya-aer, daqoq siqbuir lanma-anr puq-ir-awr yir tsov-aer ya shaqsaef mae. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq nar, ngaq-anr hawr-eu ngaq nae maeq-eu tsov-euq dawq-anr shaqdawr nar, aqyawf aqyawf-euq aqda-euq yawshaef khanqsaer dm-awr, mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-awr yaqkale ngae, ngar khawf khoerghaq-anr shaqdawr taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12-anr hawsher. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerdeuq, yawqha-euq gharduq mr-eu maqngeur-a. Nawmaf-euq gharduq mr-eu mae laer, Miqyaer aqyawfmaf-anr panmaeq naeq-eu mae. Nymq-mr aqcawq nawmaf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoer maeqnaeq luf mae. Mq-anr nae bi oe-euq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr panmaeq naeq-eu mirnae, aqyawfmaf siqnya mae. Mqtav ghaqkhaer deuq khawf, khoerdeuq-anr mawrmawf duidui-eu mae. Kakhof-eu jeq byanlar gar mawrmawf-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 6 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 6 yawnyir 2 hawr-eu 3 lafkhoer-eu, Saqleqpeq laer kur-eu mqtav ghaqkhaer tiqdeuq aqyawf-euq tiqjawq jawr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerdeuq-aq, aqyawfmaf yawkaq tiq ghaq tirghaq heulof-aer gurcawq-eu mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu mae. Muiq-eu shawr-eu mae laer aer-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq nuikhanr pov-awr aqyawf-euq gar mr-eu mqtav jawr-eu baoq huiq-eu deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf hawr-eu, aqyawf-euq mqtav guirmaf dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Neqhaqmir yawhuiq 9 yawnyir 6, yawhuiq 9 yawnyir 6 lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq heulof-aer guiqlanq shar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr tiq ghaq taef-aer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Mq khawr-eu mqtav caeq-eu aqguir deuq nawq nae baetaq-euq mae. Mq khawr-eu mirkhoertav kharjawr kharjav-eu jeq maqaer, lavsav khawr-eu lavsav-anr ur-eu boeqboeq luvluv dawqtawvluf nawq nae baetaq-awr daef-eu saflar nawr bif-eu mae. Mq khoertav kharjav-eu baoq dawqtawvluf nawq-anr uqduq tanq-eu mae laer aer-eu mae. Jarlif heudeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq guiqlanq shardawq mae. Mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer-euq gar mrbyan-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 103 yawnyir 20, 103 yawnyir 20 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq yaerdawq khofdawq-anr cantae-awr, aqyawf-euq aerdawq narhaq-eu ghaqkhav-awr baoq huiq-eu mqtav ghaqkhaer deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer gharduq dawqcaf dawqjawr mr-eu hawr-eu jan-eu Kalizaq deuq-anr hawpir-eu mae. Aqdui khar ir kharlar gar bi hawpir-eu laer, Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr dawq biftaq-euq mae. Daqyeqlar yawhuiq 6 yawnyir 21, 22-anr hawsher. Daqyeqlar-anr aqcawq nae muir-awr, arlaqjaqshir-euq kuv-anr nyaef anr-euq khawf, arlaqjaqshir ngaq-anr maqya kawf saef jaq ni, mqtav ghaqkhaer nae arlaqjaqshir-euq khaqmae-anr paf coeq coeq-eu mae laer, Daqyeqlar aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Daqyeqlar naeq-aer mq byalar ngae keuvni jawrluf mae. Mq byalar ngae, sanqpaq arlaqjaqshir-euq kuv-anr haw-ir ngae, Daqyeqlar maqshir ni yawdaef-aer urluf-eu gar yamawr ngae, laqkhaq caertavni gheudov naeq-awr, Daqyeqlar-anr muir-eu deuq dawqtawvluf hawr-eu, aqyawfmaf-euq miqshawr yaq dawqtawvluf-anr sanqpaq dawq bif-awr, arlaqjaqshir-euq kuv-anr nyaef anr jir-awr nae bi kawf saef jaq jir-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 10, yawhuiq 18 yawnyir 10 lafkhoer, tsawrhaq yawnyir heulof-aer ghae-eu tiq ghaq nav-anr aqdui yaeqbawq-aer maqya ghaeni yanr-awq. Mq khoertav aqyawfmaf-euq mqtav ghaqkhaer deuq ngaq Da-euq maeqshi aqmyanluf jawr-awr nae hawluf mae. Ghaqkhaer yawhuiq 27 yawnyir 23, 24, yawhuiq 27 yawnyir 23, 24 lafkhoer hawsher, Pawrluv sanqpaq Gaersaq jawrgar ir-eu laer, sarbaoq ma-anr jeq-awr irluf ngae, uqcif tiq mir-aq, Pawrluv yufgar oe-awr, heulof-aer aernaeq le-euq gar yamawr-eu mae. Pawrluv-or, taqguv. Nawr Gaersaq-euq maeqshi ya yawf ler taef-a. Miqyaer nawq-euq myavpyawq-anr haw-awr, nawq naeq-aer kharjeq luf-eu yawqghaq navluf-anr maqshir ni bibuq-ir taef-a laer aer-eu mae laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq gharduq dawqcaf dawqjawr mr-awr, Kalizaq deuq-anr sheuqghae-eu deuq mae. Mqtav ghaqkhaer deuq-aq, kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-anr bi cawba-eu gharduq, Miqyaer nae khaerghae lef-eu Miqyaer-euq gar mr-eu yawsanr deuq mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 19 yawnyir 5 hawr-eu 6, yawhuiq 19 yawnyir 5 hawr-eu 6-anr hawsher. Erliryav sanqpaq Aqkhav-euq tsawrhaq aqyawf-anr saef-eu laer aer-eu yagaq-awr, bawrtsanq bawrdanr paw nanga-aer le ghae lef-awr, aqyawf ghaqdoer doerlar-awr, arbawr-euq dawqpae-anr joeyuf ngae yufkhav-eu mae. Teungae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, aqyawf-anr toeqciv le-awr, tur-awr ja-awq laer aernaeq-eu mae. Aqyawf noeqlar-awr, tur-awr jawqjawq-aer hawngae, aqyawf-euq uqduq dawqpae kaqmur tiqsiq hawr-eu ircuf irpuq tiqsiq jav gar yamawr-awr, aqyawf yur-awr jaqdaev-awr par yuf-eu mae. Heugar hawngae, zanqler paq-aer ghae-eu mae. Erliryav bawrtsanq bawrdanr lafkhoer yufkhav taqluf ngae, ircuf irpuq tiqsiq hawr-eu kaqmur bifnaeq-awr, Erliryav yadzaq-eu mae. Tsawrhaqzaq nae bifnaeq-eu maqngeur-a. Mqtav ghaqkhaer nae bif ha le-euq mae. Zanqler paq-aer ghae-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr dawrcoeni dzaq-eu jeq khawf bifnaeq nya-eu mae. Teumirnae, heugar hawngae, aqdir jan-eu tsawrhaq deuq-aq, shir-eu jeq-anr tanqpuq khawf, buq-ir-eu garma Miqyaer lavsav taq-euq mae. Miqyaer-aq, daefluf-awr nawq-anr sheuqpir hawpir luf-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 22, yawhuiq 16 yawnyir 22-anr hawsher. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq khoertav yawdaef tiqkhaeq daef ngae, shaqyanq jeq-anr yadaq-eu maqaer, maef-eu shuf-eu jeq-anr shaqshaq-aer daef-eu khawf, yirjir ngaejawr nuisar of-eu mirkhanq-anr maqmaqbyav yarzir yajawr mae. Mirtsaq heu khoertav daef ngae, smrmuiq muiq-awr nuikhanr shir-eu jeq-anr tiqbyan ni daefbyawq daefbyan-euq khawf, Yeqsur-anr maqjan-eu mirnae nuisar of-eu jeq maqya nya-aer, maqmaqbyav yarzir yashaq-eu mirkhanq-anr yashaq ir-eu mae. Teumirnae, daef-eu saflar maqshir nya-aer yashaq-eu mirkhanq-anr nawr maqya shaq ir-aer dzeur-ir mawf nar, nymq-mr janlar-eu aryamq, Yeqsur-anr khageuf-eu aryamq, iqbax noeqpov noeqpar-eu aryamq tsaq mae. Nymq-mr aqdui-euq maeqshi garma nyiq kanr toeqmaeq taq-eu mae. Tiq kanr-aq, nuisar of-eu mqtav mirkhanq mae. Nyiq kanr tiq kanr-aq, yirtsov-aer yashaq ir-eu daqoq siqbuir lanma garma mae. Miqyaer nawq-anr nuisar of-eu mqtav mirkhanq-euq garma kanr-anr canlar gar noeqtmq luf mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma.